Ku vyerekeye gutekaniriza akazoza abakozi, ingingo zafashwe zo kurungika abakozi mu karuhuko z'abageze mu zabukuru hataragera ko bakukuruka ku myaka 65, bakabarungika ku myaka 60, na cane cane abo mu gisata c'indero n'amagara y'abantu, hamwe no kudatekera abagiye muri ako karuhuko nk'uko amategeko abivuga, vyataye mu kaga imiryango y'abakozi benshi, mu gihe ibwirizwa shingiro ry'u Burundi mu ngingo ryayo rya 21 ritegekanya ko iteka ry'umuntu wese risonerwa kandi rigakingirwa. Kubera amadeni bari barafashe bamwe bamwe, mbere inzu zabo zikaba zari zatanze ko ingwate, izo nzu ariko zigomba kugurishwa kuko batagishoboye kuriha. Abandi nabo imigambi yabo yabaye imfagusa. Ihagarikwa ry'itwanga ry'uturusho tugenewe umukozi ryabaye mu mwaka wa 2016 ryarahungabanije abakozi. Ico kibazo kikaba categerezwa kuba caratorewe umuti mu mwaka wa 2017, kuko habaye ibiganiro kuri ico kibazo hagati y'abaserukira leta n'abakozi, bakumvikana ko amategeko atanga ubwo burusho yokubahirizwa. Nagira nibutse yuko mu byo bumvikanye hashize ko umukono n'umushikiranganji w'ikigega ca leta hamwe n'umushikiranganji w'abakozi ba leta ku gisata ca leta, hama n'uwaraserukiye ishirahamwe mpuzamasendika COSYBU, bakaba bari bagarikiwe na CNDS n'ishirahamwe ry'abakozi ya YEBU. Urumva rero bari baravyumvikanye, ariko ivyagiye mu gihugu byari bavyumvikanye. Ku bijanye n'itunganywa rishasha ry'imishahara y'abakozi, tubona ko ata karusho byazaniye abakozi bamwe bamwe, ahubwo benshi byabatse uburenganzira bahorana, none ubu barihebuye. Mbere benshi bariko baja kwikorera utwabo babishoboye, abandi bakaja mu mahanga kurondera y'ubuzima. Aha mwumvise aho bari kuri défilé bavuga yuko hariho amashirahamwe atari make ataraboroherwa vyerekeye amapeta n'imishahara. Twifuza yuko rero, nk'uko nyir'icubahiro mukuru w'igihugu cacu yashyizeho itegeko, iryo tegeko ryoza mu ngiro, rikaja kuri bose, hama bakayishira mu ngiro. Tukifuza yuko ukwezi kwa gatanu kutohera abo bakozi bataraboroherezwa imishahara yabo. Ku vyerekeye ubuzima buzimvye, agaseseshwa rumuri, haraduze ibintu vyinshi. Ibiciro by'ibintu byose vyankenerwa biguma biduga atacamira. Aha sinorinda kubivuga byose, benshi murabibayemo, mwese murabibona. Abantu ntibagishoboye kuronka ico bafungura nk'uko bitegerezwa kugira umuntu agire ubuzima bwiza, ntibagishoboye kwivuza, kwiyunguruza, tutibagiye kugura utuntu n'utundi twankenerwa mu buzima bwa minsi yose. Umushahara ntaco kimariye umukozi, kuko mu Burundi nta politiki iriho yo kuduza umushahara bifatiye ku iduza ry'ibiciro n'ihindagurika ry'agaciro k'ifaranga ry'igihugu, byo twita mu kinyamazuru indexation des salaires au coût de la vie. Ivyo ntabibaho. Urumva ibintu biguma biduga, agashaka muri ka kandi ugasanga ubukene buguma bugwirirana mu bakozi. Ubwigenge bw'amasendika n'ibiganiro mu kazi ntivyubahirizwa nk'uko bitegerezwa. Aha twovuga kutubahiriza amasezerano yumvikanywe ko hagati ya leta n'amasendika, gutoteza abarongeye abakozi, kwivanga kw'abakoresha bamwe bamwe mu itunganywa ry'amasendika no mu itorwa ry'inzego ziyarongora, guhonyanga amategeko agenga ishirwaho ry'amasendika n'ibindi. Aha twotanga uturorero nko tubigaragaza: guhagarika uturusho tw'abakozi batagishijwe inama, guhagarika ikatwa ry'intererano abarikuye mu masendika batanga atabiganiro bibabaye kandi bitangira amafaranga yabo, guhindura ingingo yashinga ya myaka 65 mu kuja mu gukukuruka ko mu zabukuru bakayashira ku myaka 60, no guhagarika amahera bategerezwa gutekererwa bidaciye mu nama n'ingingo. Hari izindi ngingo zabaye: kubuza amakinga, amapikipiki na za tukutuku kwinjira mu gisagara. Nivyo, byaratera kumbura amasanganya, ariko tubiravye ubu, ukabona ingene abantu bagora kwiyunguruza, nibaza yuko ari ingingo zateza gusubirwamwo. Atugira n'Imana yuko umukuru w'igisagara ca Bujumbura ari ngaha, mwoja inama n'ingingo, mukaraba ayo matukutuku n'ayo mapikipiki ahagarukira n'aho yoja, kugira abantu n'abashoboye kwiyunguruza. Atuvuye nk'akarorero, nk'ubu umuntu avuye mu gisagara ca Bujumbura ataronse amafaranga ya bisi, agenda n'amaguru gushika hehe? Aharonka ikinga rya mbere, abarenganye mu Ngagara aje muri nord, ahandi naho abashitsi abarenganye ku Musaga agiye muri sud. Murumva yuko atari hafi, ariko ndazi mubigiye inama n'ingingo, muvyihweje, vyoshoboka mugakingira izo mpanuka, mugo mukorohereza n'abo bantu, abo batwara ayo makinga n'amapikipiki, na cane cane abayagenderako, kandi muzoba mukoze.